Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucau ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Lemai tu ini ka merindang bala kita enggau tampung ensera Kunchit Kemali. Ba tusun ke 16 au. Kunchit kemali agi ba atas perabung maya nya, ko jerita. Sigi bedau ulih ke ruai kia iya maya nya. Enda alih legi. Nyau bibat enggau bala uhau iya ke enda ngelala iya. Ba baruh dia. Ari nya, iya agi jejanggit atas perabung dia. Nyadi Renggayung Payung Dunya, Renggayit Payung Langit. Lebuh iya tedani pagi nya, dia iya meda utai tak tampak. Manchal ari atas iya ke duduk. Alu nengkadih ke atas, Renggayung Payung Dunya, Renggait Payung Langit. Peda iya utai sedandang. Dia Renggayung bisi meda siku orang lelaki. Tepeda ke orang nya Renggayung alu ngelala kenu ko jerita. Kebuah iya ngasai ke ngelala lelaki nya laban iya tepeda ke ketapu ti dikena Kunchit Kemali nya. Keling meh lelaki nya ku iya. Apo dei ngiga Keling? Kemaya dek datai ditu? Ni igat Laja. Enda gau dek iya pia igat. Tentu dek ke datai ba menua kami ditu. Ka ngadu ke utai ti disemaya ke kitai suba. Manah amat penatai dek nya igat. Pia ko Renggayung. Au aya. Ukai keling aku tu aya. Anak iya aku tu. Ngadu ke nya meh aku. Diasuh orang meh aku ke kitu. Ti enda ketegal ari padah ke sida apai. Nadai aku tu nemu utai. Au dei nya tadi pia uchu anak keling. Ooh manih nya uchu manih dei ulih ngenatai ke diri. Nyimat ke ngadu ke utai uchu. Bala aku ke enda ngelala dei mangih amat ah. Nya meh aku. Dipeda dei atas perabung ditu aki. Ari atas perabung tu aku ngadu ke semua utai. Udah utai mujur magang diadu nya baru ngadu ke atap iya ke sawang tu. Atap ke sawang tu enda di. Bubuk aku. Ooh. Nadai ngawa atap nya ucau. Ukai nya lama ngadu ke nya deh. Pia ko Rengayung Payung Dunya tauka Payung Menua Renggait Payung Langit bejaku nyaut kunchit kemali. Aaa baka tau akai. Kangau ke maging bala kita serumah. Asuh betugung ba ruai deh dia. Kangau abis lengis siku pen nadai tau tinggal ngai ke legi. Ti bisi enda datai tauka tinggal nya tau ngenusahka kitai. Ka nyadi dikangauka sida iya aki baik sida ba dalam babas, dalam lubang batang, lubang batu, dalam ai atas puchuk kayu. Dini-dini endur enda tau enda asuh pulai magang pia ku Kunchit Kemali bejaku ngasuh. Renggayung ngangauka semua bala urau. Sida ai serumah meh reti nya. Au Uchau. Amat jaku deh nya Uchau. Ulih Uchau nama kebuah sida iya enda ulih dikangau. Kati diatu ngangauka sida ai Uchau? Em au aki. Kangauka diatu meh. Udah nya Rengayung lalu angkat. Nemu kita nama utai ke ka diambi iya. Belikan. Nemu utai belikan bala kita ucau. Ini enda nemu ucau betul enda utai disebut ini tau parai ini dianu kita legi. Berikan tau rengka main baka gitar, baka sape. Laban utai ditusi engka mayuh enda nemu ti dipeda kira ke nyamai kitai nemu baka ni gamal berikan. Baka nya utai ditulis ke orang iya ke empu ensera tau. Udah Renggayung ngambi belikan nya tadi, iya lalu bejaku enggau Kunchit Kemali. Ngadang deh Uchau. Di atas dia Uchau. Au ake udah. Pia ko saut Kunchit Kemali. Udah nya Renggayung lalu nebah belikan nya. Aa kena ko ensera nyau berenaing munyi bebelit dilah indai berikan nya tak nya ngemisih munyi uhau macam-macam munyi nya nama agi deh bala uhau iya ke atas puchuk kayu lalu nerebai kediri mulai kediri empu ke rumah iya ke dalam lubang batu lubang batang dalam ungkap kayu. Lalu pansut sereta lalu ngerantau. Pia mega dini-dini endur bala uhau nya diau tedinga ke bunyi belikan nya lalu mulai kediri ke rumah memagang. Uhau ke ba bilik ba ruai nibuh kira agi udah betugung ba ruai tuai rumah memagang. Nya meh Kunchit kemali ke ningkap atas perabung. Nyenguk mimit ari atap ke sawang nya. Kunchit kemali meda macham bansa uhau dia. Panjai, pandak, mit, besai bisi magang. Uhau merabung, uhau kenyalang, uhau daun kemayang panas, uhau senduk, kengkang mau, pala lunchung. Pala kudum. Bisi ke bisi tisik, bisi ke nadai tisik. Bisi mega bisi magang serap genap. Kira sebatang insap pia pengelama bala uhau udah datai dia. Ren gayung alu ngetu nebah belikan nya. Iya lalu meratika semua uhau iya ke udah bisi ba ruai iya dia. Bala iya ke nadai ba rumah dia ngelama tu pen bisi dipeda orang gayung. Bala bini anak iya mega bisi magang. Enda ibuh ga bala bini anak orang gayung sigi jarang ke tanah. Semina tedung nyengkilung tauka sengkilung uhau tedung aja. Iya ke suah gi mindah. Udah Renggayung payung menua Renggayit payung langit nemu sida serumah nadai. Pengurang bisi magang. Berasai lantang ati iya. Udah nya iya lalu ngelengek ka madah ngagai Kunchit Kemali. Emm Uchok, udah Uchok, udah datai magang. Pia ku iya madah ngagai Kunchit Kemali. Iya ke nyenguk ke pala iya mimit. Munyi gemisih mengkang agi didinga Kunchit Kemali. Amat nya ake, peda manah ha. Perati ka amat amat. Asai iya sepi aku. Amat udah uchu, bisi magang peda aku. Au ake, ti pia manah meh nya. Mindah jauh agi deh ari sida iya ake. Engka enggai ke dei betu kena pechik ai tu legi. Laban dei udah nyadi mensia engka meh laban ai tau angat au uchu pia ko Renggayung lalu mindah jauh agi. Udah nya Kunchit Kemali lalu ngadu ke pengawa iya kauk iya dalam perau ngena tapa. Ai nya alu diungsai ke nuju tugung bala uhau iya ke ba ruai dia. Peda alu tekala nya sida iya ke kena pesik ai nya bebalai nyadi mensia. Bala uhau iya ke bedau kena pesik ai nya iya ke enda ngelala kunchit kemali. Tepeda ke kunchit kemali. Enda nemu agi mangih sida iya, rekung sida iya ngerembai ka mantuk ka ngelaban Kunchit Kemali. Alu dipesik Kunchit Kemali pela peda alu bebali nyadi mensia ga sida nya. Kengka bala uhau iya ke udah bebali nyadi mensia dia. Nyampau diri ko ensera bisi nya indu lelaki nembiak meh nya dia. Aaa nginsit ke mua mimit meh kitai. Kenu ko jerita bala uhau dia udah bebali nyadi mensia memagang. Kunchit kemali lalu diasuh Renggayung nurun ke baruh. Pemadu pengaga meh bala sida Renggayung serumah. Udah tu nadai bebali nyadi uhau agi meh sida iya. Baka jelu tupi, jani, manuk, ikan nang nadai agi abis diempa sida lebuh maya sida iya lapar. Anang agi jelu tupi. Chit tupai nadai meh semak dia nya ga pemakai uhau. Udah nya bala mensia ba menua nya alu meresi rumah sida iya. Sekeda sida berangkut ke ai kena ngerunsul gelegau muai bau sela. Kunchi kemali empu enda meh tinggal bela enggau orang betuchi ke rumah. Udah utai tembu diadu ke magang rumah udah beresi. Ruai lalu dianchau ke tikai udah nya reng gayung nesau sida iya serumah betugung ba ruai dia memagang. Kunchit kemali dia meh iya berandau enggau sida entili tedung merabung enggau bala sida ke bukai meh enggau iya berandau ba ruai dia. Udah orang sampau datai magang ba ruai Renggayung deh nya alu angkat. Nyadi aku minta kitai serumah jenuh dulu. Ngetu dulu bejaku randau bukai. Anang guai ragak berandau ruai, sunyi dulu meh kitai laban bisi utai iya ke ka dibai aku pejurai. Enti agi bisi utai dikejaku legi ga nampung iya baru. Diatu lek aku dulu mansut ke penemu. Pia ko Tuai Rumah Renggayung Payung menua. Rengait Payung Langit bejaku enggau sida serumah. Ngasuh sida serumah jenuh anang guai dulu kiruh. Udah ke ninga jaku Renggayung nya tadi, sida lalu jenuh nadai engkereti. Sunyi nadai bebunyi sikau. Utai dia ke bisi bebunyi semak dia iya nya semina burung aja. Kati ku enda pia deh. Manuk uduk jani. Ukai nya bisi sida diatu dia. Udah orang jenuh magang Regayung alu bejaku. Ehem ehem nerakan dulu iya. Mesti ka ijas dulu ngiga munyi ke manih. Enda pia iya. Anang guai mun ucau pulai balu ngagai ensera kitai tadi. Nama enda utai ke ka dipadahka Rengayung nya. Nyadi tabi bala mayuh pia mega uchu kunchit kemali. Asai sepi aku bisi kitai serumah bedau ngelala temuai ke datai sangkai ba menua kitai tu. Iya nya meh anak Keling. Nama iya Kunchit Kemali. Iya ke datai kitu ukai datai pia ukai datai ngapa. Iya ke datai kitu madam ke sumpah anchung sirat bebelit apai sabit bekait. Iya ke udah nyumpah kitai serumah tiga taun setengah nyadi uhau, tiga taun setengah nyadi mensia. Baka nya ku sumpah anchung iya ke beensumau sirat bebelit apai sabit bekait nya suba. Enda pia? Au amat tuai, pia ko Bujang Rekung Bekengkeng. Udah nya Rengayung nampung jaku iya baru. Nya alai, berengkah ari sehari tu kitai nyadi mensia belama iya, reti iya kitai nadai bebali nyadi uhau agi laban sumpah anchung sida bebelit apai sabi bekait udah dipadamka kunchit kemali iya nya anak Keling ari menua Panggau Libau. Terima kasih besai meh. Kitai ngagai Uchok Kunchit Kemali, pia ko Renggayung madahka sida serumah. Ninga udah nya, enda nemu agi peninggal tempap jari sida serumah. Nyadi utai bukai ke ka dipadahka aku ngagai kitai serumah baka engkayu ba bas. Mayuh meh kitai. Ba mua rumah panjai kitai tu. Ujung bilik din mayuh meh peda aku tadi. Tang jelu tupi jani manuk ikan kitai tu ke nadai. Nya alai kala ke hari tu agi tumu begiga meh ngiga ikan ngiga jelu ngambi bisi. Diempa kitai begulai enggau kunchit kemali kena kitai ngenataika pengaga ati kitai, pia ko Renggayung bejaku enggau bala mayuh. Nadai salah kitai berami. Ati ku tau gaga amat. Nama ati kita enda gaga? Gaga ni nemu enda, pia ko bala mayuh. Aaa ti. Gaga mupuk meh sida ke indu ngaga utai ke dempa meh pengawa kita berapi panduk asi. Udah nya orang bela angkat maging sida ke begiga ke jelu lalu beambi ke sangkuh sumpit ke bilik. Iya ke diasuh begiga ke ikan lalu beambi ke jala. Sida ke diasuh ngiga kayu lalu beambi ke kapak. Munchit kemali enda diasuh Rengayung enggau orang dia meh iya. Iga ga. Nadai pengawa diaduka aku deh aki. Eh. Ngambi buluh ga tua legi uchau, pia ko orang gayung bejaku enggau Kunchit Kemali. Udah nya seduai lalu mupuk. Datai seduai aba madang buluh. Kunchit Kemali ngasuh orang gayung ngiga randau. Dei ngiga randau dulau akai kena tua merekas buluh tu legi. Giga panjai ke aku mupuk mantap buluh dulu pia ku Kunchit Kemali bejaku enggau orang gayung pagi nya. Au uchu. Udah nya orang gayung lalu mupuk ngiga randau. Udah orang gayung bulih randau lalu mulai kediri ngagai endur Kunchit Kemali mantap buluh. Panjai randau dibai iya nya. Engka bisi tiga depa pemanjai randau nya. Dua iti. Lebuh Ren Gayung datai ba endur Kunchit Kemali mantap buluh tauka ruas nya. Dia iya lalu ngenung. Ngenung deh iya baka ikan pelekung iya ke mabuk ambuh. Ngetu baka ikan puyu iya ke mabuk ke ruh. Meda empa pemayuh buluh ba tanah dia udah betugung. Engka bisi ke beratus batang kira panjai sedepa. Sebatang buluh nya dua iti ruas tauka dua batang ruas. Amat antu nembiak tu. Enda bulih sebatang insap. Aku ke ngiga randau. Buluh udah ngemayuh nya udah dipantap iya. Pia ko orang gayung bejako dalam ati iya din. Endang amat, insap ke ditungkun iya nyerumba iya ke mupuk ngiga randau tadi. Baru udah apus. Baru dibuai iya papung insap nya. Beh aki, agi tu umbas kini pia ku Kunchit Kemali nanya Ren Gayung. Udah uchu, udah mayuh tu umbas nya uchu umbas pia ku Ren Gayung nyau tepanggai-tepanggai jaku nyaut tanya Kunchit Kemali. Udah nya buluh nya lalu diperekas seduai iya. Pemesai perekas buluh nya. Bisi tiga pemerap. Dulu deh akai. Nyin uyut dei nyin aja bai dei. Bisi tubo dia legi aku. Ngesan buluh ketua pia ku Kunchit Kemali bejako enggau orang Gayung. Udah nya seduai lalu mupuk, Kunchit Kemali ke ngesan buluh nya endang nadai beleman ko ensera. Datai ba rumah orang ke indu lalu ngelulun asi pulut ngena buluh nya tadi. Atap ke sawang lalu dialit ke Kunchit Kemali. Nya ngalih hari, orang ke nyala mega datai. Bulih mega sida iya ikan undang sida ke begiga ba dalam kampung dudi mimit datai. Sida mega bulih siku jani enggau siku rusa. Malam nya udah sekeda bala sida iya tembu bejaku. Udah nya sida lalu berami. Baka selama mega pia ke ngirup, pia ke bebuti enggau pangan diri, ngajat, bekuntau, bepantun, beramban macham meh main dibantaika sida malam nya. Pia mega Kunchit Kemali diasuh orang ngajat laban sigi anak orang berantu. Nadai pemedis Kunchit Kemali ngajat. Nangka meh pengerami sida iya. Bala sida ke enda entu nakal dulu meh ninduk kediri. Aaa pagi hari siti sebedau Kunchit Kemali mupuk begauk mega orang dia enggau iya. Bisi nya betabi alu beberap enggau iya. Kini pejalai deh udah tu Jeng. Akih, Unggal, Uchok pia ko orang. Ooh enda nemu aki, ini, aya, akih pia ko Kunchit Kemali nyaut sida nya. Udah nya Kunchit Kemali lalu mupuk. Udah iya ngambi perau enggau sengayuh iya ke dilalai ke iya ba dalam babas. Iya lalu ngemai perau enggau sengayuh nya kai. Udah nya Kunchit Kemali lalu bekejang. Pejalai Kunchit Kemali ke merau nya ibuh dirintai ke panjai pemulai iya. Endang mujur datai ba menua ini Andan. Datai dia iya semina diau dia tiga malam aja. Udah nya iya diasuh ini Andan ke atas ngenapat ke menua Anchung Sirat Bebelit Apai Sabit Bekait iya nya menua Tisi Langit Tisi Langit Mit Mesai Kepit Bingkai Tanggi. Alu dikesuh ke ini Andan ngena sumpit iya kunchit kemali. Amat tak nyau tetaleng iya terebai ke atas gin. Maya kunchit kemali terebai nya diajih ke ini Andan nyadi sebatang laja terengkah ba menua langit mit mesai kepit bingkai tanggi din. Nya baru iya bebali nyadi mensia. Laban semua utai udah dipadeh ke ini Andan maging. Dia kunchit kemali nadai ngerindang diri agi. Alu dirandang iya bala sedadu anchung iya ke jaga ba mua kuta dia. Nadai ampun-ampun duku ilang iya alu disintak ke iya. Terebai ke kiba pantap iya munsuh parai lima, terebai ke kanan pantap iya munsuh danjan lapan. Randang ke belakang bala munsuh alu telentang, anjak ke mua bala munsuh entula sereta. Empa pemayuh bala seradu iya ke jaga ba mua kuta ngelingi kuta dia. Nadai ulih ditembu ke kunchit kemali laban iya ka ngiga anchung sirat bebelit apai sabit bekait. Kebuah kunchit kemali ngerandang bala seradu ke jaga dia. Ngambi bisi jalai tama ke dalam rumah kin tang Enda baka nya. Sigi nadai jalai kunchit kemali tama laban ngelingi kuta enggau ba mua kuta nya dia. Sedadu memaging. Udah kunchit kemali ngerandang bala sedadu tadi. Dipeda bisi jalai mimit, iya lalu engkechit. Kaki iya terengkah ba tanju. Bala sedadu iya ke agi idup lalu nitihka kunchit kemali. Datai kunchit kemali ba ruai lalu ngangau ke Anchung. Ni deh Anchung aki aku sirat bebelit apai sabit bekait. Pansut deh ti deh bisi ditu. Sapa ke ngangau ke aku Anchung Anchung aki aki tau. Nadai basa udu pia ko Anchung sirat bebelit apai sabit bekait lalu mansut kediri ke ruai. Kunchit kemali meda bala seradu mayuh semayuh nitih ke iya. Nguing sereta lalu ngasingka tubuh diri iya nikau ke belakang. Tumbuk iya siku-siku bala seradu tauka bala munsuh. Meredup-meredup sida rebah ba ruai dia. Udah nya Kunchit kemali lalu besatup enggau Anchung Sirat Bebelit Apai Sabit Bekait. Alu beanjek-anjek meh seduai ba ruai dia laban Anchung sida bebelit apai sabit bekait. Pansut ari bilik tadi nadai ngemai duko enda beduko meh iya. Peda iya bisi duko orang kait ba tanduk rusa ba ruai dia. Nya meh kena iya. Pemuas seduai ke bepantap dia Anchung sida bebelit apai sabit bekait alu Kena pantap kujit kemali ba lengan. Iya alu teduduk. Alu ka ditandu kunchit kemali baru, peda. Anchung sirap bebelit apai sabit bekait nadai dia dipeda kunchit kemali. Nadai agi. Alu lesap. Ngerari kediri meh anchung sirap bebelit apai sabit bekait nya. Nitihka rintai ensera orang, anchung sida bebelit apai sabi bekait nang baka nya. Nama utai. Enda alih iya sigi ngerarika diri iya. Meda anchung sirat bebelit Apai Sabit Bekait rari. Kunchit kemali lalu nyimpung tiga igi pala sedadu. Udah nya iya lalu ngebuka diri. Angkat ari nya Kunchit kemali lalu datai ba menua Gelung, Batu Nakung Nginggit Nyinggung Nyanda Ngerabang. Menua indai aku Mang. Nya. Ini ngarap ke bala kita semua teperindang ucau lengka kini ditu dulu. Ensera Kunchit Kemali tu. Laban orang ke ngempu ensera Kunchit Kemali tu bisi madah kini. Nan tu panjai da agi. Ensera Kunchit Kemali tu nyuka sangkai laban nama tu uhh ucau ke ngempu Ensera tu ka ngarang nengkebang ke kitai ensera ke baru enti bala kita agi ka ninga ke ensera bekayau baka sida Kunchit Kemali tu. Tang ensera-ensera ke ditusi kini sigi diselat ini enggau jerita entu ngagai bala kita ke semampai rindu ninga jerita entu. Sigi semampai bisi jerita entu ditusi ke ini. Tang enti maya ini nadai nusi ensera enggau jerita nya bisi penanggul ke enda ulih diseliah ke ini uchu ngarap ke bala kita semampai sabar nganti ini nusi ensera enggau jerita ba langkau ini andan ditu. Mayuh bala ini nanya nama kebuah ini tau ngaga channel YouTube tu langkau ini andan. Nya mih ini madah ke sida iya ninga sida iya madah nama ngengkah ke nama bukai. Terubah suba YouTube tu kena ini ninga ke ensera orang bukai kena ini meda YouTube bukai. Laban ini sigi rindu meda jerita entu enggau ninga lagu. Maya nya suba ini kah ke nama YouTube tu Queen of the Night. Udah nya ini bisi nulis jerita ensera enggau jerita meh jerita ke ditusi ke orang tuai kelia. Dikirum ini ngagai YouTuber bukai ini ngena ini andan. Tukau ini nama Queen of the Night nya. Ngambi bala kita nemu. Ini ngelansa mimit nama kebuah ini. Tau engkah nama langkau ini andan. Udah nya ini selalu meri orang ensera tauka jerita. Tang orang ngan usi ke ensera enggau jerita ke diberi ini. Enda dipeduli ke orang chat ini. Udah nya tadi bala ini madah nama kebuah deh enggai ngaga kediri channel YouTube. Maya nya ini munyi ku utai ukai ka amat amat ngaga YouTube tu uchu. Laban ini sigi selalu ngidit utai semua sigi pengawa ini nunga komputer, talipun. Sigi tekereja ba opis. Ini bisi berandau enggau staf ke sama ngini gawa ba kompeni ke endur ini gawa. Diatu nembiak nya, nembiak iya biak ari ini, nembiak Cina, Harry nama iya. Ini jaku Cina ku iya. Baka ni ke ngaga YouTube tu? Deh nya iya madah ke ini, beketu-beketu deh ngaga nya. Deh mesti ka berani. Komputer ngudai betul enda ku iya. Telefon ngudai. Berajar dai tiap-tiap hari. Baka ni chara deh ngidit nya peda dai. Bisi orang ke nerang ke ba dini-dini dia deh berajar. Ku iya madah kini. Udah nya tadi ini pen lalu berengkah berajar kediri. Terubah ini berajar mayuh pengurang pengilap digaga ini. Laban ini ka nusi ke ensera ke udah ditusi ke niang indai ini. Nyadi ke pengingat ukai ka nama tu belumba enggau orang petapat enggau orang ke udah lama nyadi youtuber. Ke nya ke uchu ini ka nusi ke jerita ensera ke udah ditusi ke indai ini ngambi bisi didinga. Ke bala anak uchu ichit uit ini ila pia ku ini tu tadi. Laban ensera enggau jerita nya manah didinga ini. Laban bisi jerita oh mayuh mah jerita ini tu bula ini tu. Tang nya sigi amat uchu. Nya siti chara indai ini ngajau ini. Iya nusi jerita ngambi ke teladan ke tenggau ke lalau. Ngambi kitai enda nitihka ulah orang ke jai. Ke nya ke chara indai ini ngajar kami. Udah nya tadi gaga ini meh YouTube nya. Peda ini bisi orang ninga. Hari nya tadi tiap-tiap hari ini belajar ngaga ngidit nya semua bekeni ngaduka video manah baka enggau orang. Datai ke sehari tu, ini agi beraja uchu. Nama kebuah langkau ini anda dipilih ini? Laban ini kala ngirum ke ngagai siku YouTuber ngena nama ini Andan. Ukai ini tu ka nyadi ini Andan tang pemuas ini berunding nama-nama ke engkeman. Enda patut ba ruai. Orang indu jarang duduk ba ruai. Orang indu ba bilik ba dapur. Enti dapur kitai ngaga konten masak bepanduk ke utai. Ku ini langkau laban ini agi ingat ke kami ke mit suba selalu debai indai indai ini enggau apai ini ngambi ke kami tu enda main dai debai orang ke kebun. Langkau. Indai ini nusi ensera enggau jerita ba langkau. Orang ke bejerita sigi orang tuai, ukai orang biak. Nama deh ngai ngaga ini biak, kenyap sik ini bajik. Ngai nyadi ucap laban orang tuai ke bejerita. Nyadi enti orang tuai bejerita iya selalu selalu ini-ini kitai tang. Ukai ba ruai iya bejerita, ba bilik, ba dapur tauka ba langkau. Ini milih langkau. Ukai ini ka nyadi ini andan ukai chau. Ini milih langkau ini andan laban ini udah selabuh ngena ini andan. Baka nya ke uchau. Bisi orang nanya ini dini deh bulih puchau pemanis nya uchau. Ukai ini ku sida uchau-uchau ini nya. Puchau pemanis nya sigi amat puchau pemanis nya uchau. Ini kita tu suba. Ucur rahsia pecah lubang. Ini kita tu suba bisi siku ini tuai. Ini tuai nya ini iya ku ini ngangau ke iya. Iya selalu meri ini mandi ai bungai. Iya ngasuh ini Ingat ke puchau nya ucau. Nya sigi puchau pemanis nya. Bisi siku ucau komen suba nya sigi amat puchau pemanis. Bisi mutai diberi iya kini suba. Diatu ini iya nya udah nadai agi, iya udah parai. Tang utai ke diajar iya mengkang lekat ba untak ini. Nya meh iya madah kini nama utai ke kena mandi bungai tujuh jenis nama kulit ragil semua utai ke kena padah kia ngagai ini tau ke nya ke nya. Nemu kita ucau ai ambun nya ditimbun tujuh jumaat nya ditangas semua utai nya kena mandai. Nya sigi puchau pemanis kena orang indu mandai. Ini nusi kita nama kebuah ini milih langkau ini andan enggau dini ini bulih puchau pemanis nya okey udah nemu bala kita semua okey nangka tu dulu. Ini nerang ke bala kita ini ukai ka nyadi ini andan. Sigi ini kita meka kita ngangau ke ini biak, ini bajik, ini tuai. Ha, nya ya chau. Ke mumpuk dulu ini. Selamat malam, selamat berelak ngagai kita semua. Bye bye chau.